Today I'm gonna show you how to change the engine temperature sensor. It's right over there. I took unplugged it and put that 3/4 in there to take it off, but I couldn't do it. Hit all what I decided CPN temperature sensors. So I know the fan's working because I tested. Like, see if I put this right here. See the fan's running. I know it's working. You just hook this alligator clip on the battery and on that right there and test it. So it's running. So it's all good. So I need to change that temperature sensor to tell the fan to come on when the engine is hot. It's right there, but that thing's not working. ตอนนั้นใส่บ่ได้มันตายแล้วนี่ซื้อตัวใหม่มาแล้วซื้อตัวใหม่มาแทนแล้วสินี่มันเป็นจังซี่แหละแล้วก็เพราะว่าใครบ่ได้ใช้เมียมาเฮ็ดให้เพราะว่าผ่าตัดใส่ลงหำ I just got surgery from hernia, so I couldn't turn the ads too hard, so I let my wife do all that, put them on, I just tell her what to do. Hey, ma! So right here, it's early morning in Lubbock. ว้ายนานมากสิดึงเองได้นี่นี่มาดึงเหรอคอยเฮ็ดไว้แล้วไม่ได้ดึงหล่น right here ดึง yeah push pull บึ้งมาผี yeah มันเฮ็ดให้แล้วyeah it's loose now it's okay now เบิ่งเสียเองมาเลยมันรูดแล้ว so right here สิหันออกให้ no เบาๆนึงโอเคห้ำมันก็ยังอยู่บนเก่าแหละเดี๋ยว see I don't know if it's gonna work but this thing is kinda เอาออกเลยให้เอาเขาให้บ่ no okay so we gotta put them right back in there because the antifreeze is leaking now so right there hopefully it works okay now we're gonna tie it back hold on เบิ่งเอาดึงขึ้น that's mechanic okay มันแน่นทำได้ส่วนหนึ่งก็พอมันยังอันนั้นอยู่ได้นี่บ่ทันแน่นมันคือมันหลุดออกมาแล้วเบิ่งดูสิเอาออกให้มันล้มบ่you break เอ้าถ่ายลายโพดโอเค